Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic bun fun-faqv duqv maaih njien-youh. Mbiouh baaux nzung njien-youh orn-lorqc, dor-ziec haic ziouc yietc liuz hnamv mbuo. Yesu paanx nangh nyei hnoi taux daaih, lomh nzoih daaih baaix zaih ceng Yesu. Yesu puix duqv maanc muotc ceng ninh, Tin-Hungh nyei Dorn yiem lungh ndiev daaih. Yesu daic mingh buo hnoi paanx nangh, paanx nangh nzuonx daaih hingh jiex zuiz-mingh. Haaix dauh zipv sienx Yesu njien-youh, baengh orn maiv zuqc kuonx naanc. Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic bun fun-faqv duqv maaih njien-youh. Mbiouh baaux nzung njien-youh orn-lorqc, dor-ziec haic ziouc yietc liuz hnamv mbuo. Yesu nangh daaih nyei hnoi taux daaih, lomh nzoih daaih baaix daaih ceng Yesu. Yesu puix duqv maanc muotc ceng ninh, Tin-Hungh nyei Dorn yiem lungh ndiev daaih. Yesu daic mingh buo hnoi paanx nangh, paanx nangh nzuonx daaih hingh jiex zuiz-mingh. Haaix dauh zipv sienx Yesu njien-youh, lingh wuonh baengh orn maiv zuqc kuonx naanc. Norm nzung mbuo baaux nzengc mbuo naaiv aqv. Mbuo juangc jienv mangc deix Ging-Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou se gorngv taux wuov you-nzauh tiuv benx njien-youh oc. Yo^han Sou 16 zaang 16 yiemc mingh taux 24 yiemc. Yie ganh dauh nyei jangx Nor mbuo guon jienv qiex. Doqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou, guon jienv, tov guon jienv qiex. Nor mbuo mangc ndau wuov naaiv biux mengh waac. Zoux haaix nyungc gorngv you-nzauh tiuv benx njien-youh? Yesu gorngv, Maiv nangc lauh meih mbuo maiv duqv buatc yie, mv baac nqa'haav maiv nangc lauh meih mbuo aengx duqv buatc yie. Yesu nyei sai-gorx mbuo laanh naaic laanh oc, Sai-Diex gorngv naaic hnangv haaix nor? Yesu yaac gorngv, Naaiv se weic zuqc yie nzuonx Zaangc Diex wuov. Ninh mbuo maiv bieqc hnyouv oc, Yesu gorngv nyei waac. Ninh mbuo buatc Yesu caux ninh mbuo fih hnangv benx baamh mienh. Bun taux mbuo nor, nziex gauh maiv bieqc hnyouv oc. Se gorngv mbuo yiem wuov norm ziangh hoc nor, maiv nangc lauh meih mbuo maiv duqv buatc yie. Zoux haaix nyungc Yesu gorngv hnangv naaic? Yesu ninh suiv mingh ganh norm dorngx, ganh norm deic-bung yiem go haic, maiv haih duqv buatc doic fai? Se maiv zeiz oc. Eix leiz se ninh zuqc daic aqv. Maaih ih ziex norm ziangh hoc hnangv. Zuqc mienh zorqv ninh, hoic ninh, dorh ninh mingh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Weic zuqc Yesu maiv gorngv zaqc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo. Gorngv zaqc ninh nyei sai-gorx mbuo, gorngv zaqc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, nziex ninh mbuo ba'laqc nzauh haic oc, fai ei Tin-Hungh nyei mouz deic hnangv naaic oc. Mbuo buatc yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx, Yesu maiv gorngv zaqc, maiv gorngv mbiaangx yaangh. Ninh gorngv waac-meiv fai waac-beiv hnangv. youh nzauh tiuv benx njien-youh. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax wuov norm ziangh hoc, ninh nyei sai-gorx mbuo gengh nzauh haic oc. Nqa'haav maiv nangc lauh, meih mbuo aengx duqv buatc yie. Se nqa'haav buo hnoi Yesu panh nangh daaih bun sai-gorx mbuo buatc. Ninh mbuo gengh njien-youh a'hneiv haic, hnangv sieqv dorn ndutv sin nyei ziangh hoc nor, nzauh heix yungz gu'nguaaz maiv haih cuotv, yaac zuqc diev mun kouv haic, mv baac yungz liuz gu'nguaaz, ninh maiv jangx zuqc diev mun aqv, weic zuqc ninh duqv dauh gu'nguaaz yiem lungh ndiev ziouc a'hneiv haic. Hnangv naaic orn duqv mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo maaih zeqc naanc you-nzauh, mv baac duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo duqv maaih njien-youh a'hneiv orn-lorqc nyei hnyouv aqv. Weic zuqc duqv caux Ziouv Yesu yiem tin-dorngh yietc liuz, yietc liuz. Yiem I^saa^yaa Sou 13 zaang 8 yiemc gorngv, ninh mbuo ziouc za'gengh gamh nziex haic, zuqc mun nzauh kouv, niouv jienv sin hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor, gamh nziex gau laanh naaic laanh. I^saa^yaa Sou 21 zaang 3 yiemc yaac gorngv, weic buatc naaiv deix sic yie nyei sin mun duqv kouv haic. Mun nyei jauv liemh zeih hoic yie, hnangv sieqv dorn mun gu'nguaaz nor. Laaix yie haiz nyei, yie hnyouv huaang haic aqv. Laaix yie buatc nyei, yie gamh nziex haic. Yo^han Sou 14 zaang 18 taux 24 yiemc. Yesu gorngv, Yie maiv guangc meih mbuo benx guh hanh dorn. Yie aengx oix daaih lorz meih mbuo. 19 yiemc. Maiv lauh baamh mienh maiv buatc yie, mv baac meih mbuo oix duqv buatc yie. Yesu panh nangh daaih bun sai-gorx mbuo buatc hnangv, maiv bun baamh mienh duqv buatc oc. Yesu gorngv, Yie daic mingh panh nangh nzuonx daaih ziangh jienv, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv oc. Taux wuov hnoi meih mbuo ziouc hiuv duqv yie yiem yie nyei Die gu'nyuoz, meih mbuo yaac yiem yie gu'nyuoz, yie yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. 24 yiemc, Haaix dauh maiv hnamv yie ziouc maiv ei yie njaaux nyei waac. Meih mbuo haiz yie gorngv liuz naaiv deix waac, maiv zeiz yie ganh hnamv cuotv daaih gorngv, se Zaangc Diex dongh paaiv yie daaih wuov dauh nyei waac. Yiem Ho^se^yaa 6 zaang 2 yiemc gorngv, Aengx jiex mingh ih ziex hnoi ninh oix bun mbuo fingv. Taux da'faam hnoi ninh ziouc liepc mbuo jiex, weic bun mbuo duqv yiem ninh nyei nza'hmien. Maako Sou 16 zaang 10 yiemc taux 14 yiemc gorngv, Maa^li^yaa mingh mbuox zinh ndaangc caux Yesu yiem wuov deix mienh. Ninh mbuo corc nzauh haic, yiem wuov nyiemv, maiv buatc Yesu. Ninh haiz Maa^li^yaa gorngv, Yesu nangh daaih aqv. Ninh yaac duqv buatc liuz aqv. Mv baac ninh mbuo maiv sienx Yesu nangh daaih. Naaiv deix sic jiex liuz, maaih i ziex dauh sai-gorx mingh wuov naah. Gan jienv jauv mingh wuov zanc, Yesu hinc bun ninh mbuo buatc, mv baac maiv hnangv zinh ndaangc hinc cuotv bun Maa^li^yaa buatc wuov nor. Naaiv deix i dauh nzuonx mingh mbuox wuov deix sai-gorx, mv baac wuov deix sai-gorx corc maiv sienx. Nqa'haav wuov nzunc Yesu bun ninh mbuo yiem zunv nyei wuov deix 11 dauh sai-gorx nyanc hnaangx wuov zanc, Yesu hinc bun ninh mbuo buatc. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc haic, maiv sienx ninh nangh daaih duqv buatc ninh wuov deix mienh nyei waac. Yesu hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh bun ninh nyei buoz caux ninh nyei la'nyapv ninh mbuo mangc. Sai-gorx mbuo buatc liuz Ziouv, ninh mbuo ziouc za'gengh orn-lorqc haic. Orn-lorqc haic aqv. Yesu gorngv nyei nzuonx Zaangc Diex, eix leiz se ninh nzuonx, eix leiz se ninh zoux ziangx gong oc, yiem naaiv baamh gen. Yesu dorh ninh ganh benx ziec nyei ga'naaiv, longc ninh nyei nziaamv nzaaux ninh nyei mienh cing-nzengc daaih oc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Baamh mienh a'hneiv nauc nyitc eix leiz faan daaih yiem Ging-Sou nor, gorngv baamh mienh njien-youh a'hneiv nyei. Mv baac mbuo mangc gauh ndo deix, nor zaah mangc gauh ndo deix nor, hnamv daaih zoux waaic nyei mienh maiv maaih njien-youh, maiv maaih njien-youh yiem ninh mbuo hnyouv oc. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih diuh hnyouv gox jienv ninh mbuo oc. Ninh mbuo gorngv, naaiv nzunc mbuo zorqv duqv Yesu aqv. Daix ninh liuz, maiv maaih mienh doix-dekc mbuo aqv. Baamh mienh naaic haaix dauh? Baamh mienh se dongh maiv oix Yesu, maiv oix Yesu njaaux nyei waac wuov deix oc. Zorqv nyungc baamh mienh maaih a'hneiv nauc nyitc. Ninh mbuo maaih a'hneiv nauc nyitc se ninh mbuo zorqv duqv Yesu, mbuo a'hneiv haic. Maiv maaih mienh gorngv ninh mbuo, maiv maaih mienh ninh mbuo njaaux ninh mbuo, ninh mbuo oix muangx Yesu njaaux nyei jauv. Mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac biaux maiv ndutv zeqc naanc, zeqc naanc nyei jauv yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv norm baamh gen oc. Weic zuqc naaiv norm baamh gen se orqv haic buangv nzengc zuiz nyei baamh gen. Mv baac mbuo bangc kaux Ziouv Yesu nor, mbuo haih biaux duqv ndutv zuiz. Yesu yaac bun mbuo haih diev duqv, maiv bun mbuo buangh zuqc kouv jiex ndaangc oc. Sienx Yesu mienh nyei jaax-zinh se dongh yietc liuz ziangh maengc nyei lingh wuonh wuov. Yesu gorngv, Meih mbuo ih zanc hnyouv nzauh, mv baac yie aengx oix daaih lorz meih mbuo. Meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc. Naaiv nyungc orn-lorqc maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv cuotv. Baamh gen nyei ga'naaiv, mbuo funx maaih jaax-zinh, mv baac Tin-Hungh funx maiv maaih jaax-zinh oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc lorz dongh yiem baamh gen longc duqv maaih jaax-zinh nyei, yiem tin-dorngh yaac longc duqv maaih jaax-zinh nyei wuov nyungc ga'naaiv oc. Se Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac oc. Yiem naaiv baamh gen yaac longc duqv maaih jaax-zinh, yiem tin-dorngh taux tin-dorngh yaac daaih longc duqv maaih jaax-zinh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaiv oc. Setv mueiz oix bun mbuo jangx jienv, Yesu gorngv, Ih zanc meih mbuo hnyouv nzauh mv baac yie aengx daaih lorz meih mbuo, oix tiuv youh nzauh benx njien-youh. Meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc aqv. Gunv bungx hnyouv yiem Yesu. Yesu bun naaiv nyungc orn-lorqc, maiv maaih haaix dauh haih zorqv cuotv. Yie aah loc gorngv mbuox jiu-baang mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen hnyangx-jeiv ziangh duqv 100 baeqv lengh deix hnyangx hnangv guei seix aqv. Mv baac yiem tin-dorngh fai deic nyuoqc se yietc liuz maiv maaih jomc nyei dorngx. Se gorngv zuqc mingh yiem deic nyuoqc nor, zuqc douz buov jienv yietc liuz hnangv haaix nor haih diev duqv oc. Yietc liuz maiv zeiz dangh baav hnangv oc. Mbuo baengh orn nyei dauh, dauh mbuo aengx buangh yiem diex norm leiz-baaix. Hnangv nor mbuo daux gaux liuz mbuo ih hnoi se ziangx oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo juangc jienv hoqc naaiv deix Ging-Sou online nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc Ziouv aac. Hnangv naaiv bun yie mbuo baengh orn nyei diex norm leiz-baaix mbuo aengx buangh jiex. Yie mbuo laanh guon ziangh hoc dengv Yesu daux gaux. Aamen. Aamen.